sinh đôi của em gái của chú rể chúng ta đã tiến đưa cho chú rể chúng ta cùng vì với sân khấu để ra mắt tất cả quý vị hôm nay. Một tràng pháo tay thưa quý vị. Xin cảm ơn hôm nay một cặp đôi chúng ta khá là xinh đôi và đẹp đôi và hạnh phúc nhất hơn nữa. Và tiếp theo chương trình chúng tôi xin mời tất cả chúng ta sẽ cùng chào đón và chúc mừng phù mẫu song thân của hai bên gia đình của chúng ta. Và đầu tiên chúng tôi xin long trọng giới thiệu bố mẹ của cô dâu. Đó có ông Rơmah Trơn cùng với bà Ksor H'Biun, tên hay gọi là chị Lét, đến từ Plơi Breng, xã Gia Tiêu, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Rơkâo kơ amĭ ama gah hmơi blung hlâo đĭ rơbit hăng ană bă ƀing ta. Pă kơtơ̆ng rơkâo hĭ čô ƀing ta tơ ču mă rơbit kơ ƀing amĭ ama gah đah rơkơi ƀing ta. Jing rơkâo kơ met Puih Min hăng kơ neh Puih Ring, ƀơ̆ng Plơi Breng, xã Gia Tiêu, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai ƀing ta, đĭ rơbit hăng ană bă ƀing ta mơ̆ng mơnit anai. Kơkuh laĭ kơ rĭm čô ƀing ta tơtruh mơ̆ng hrơi anai. Ƀơi kơnung klong kơ anih sang sa đah ƀai kơ hŏng anh hmâo tŭm tăp laih. Čang tơjum kơ sang anŏ phrâo, leng kơ tŭm num, dua lah sang anŏ phrâo, amĭ ama dua klah ƀing ta ñu tui tơtơ̆ng laih ƀơi kơnung klong anai. Truh mơ̆ng mơnit anai mơ̆n, rơkâo ƀing ta tơjum mơ̆n kơ mơ̆ng tơlơi pơhiăp, tơlơi bơni biă kơ sang anŏ, yua kơ rĭm čô ƀing ta tui lui prŏ ƀing ta ƀơi sang anŏ. Truh mơ̆ng hrơi anai, anai jing sa tơlơi prŏng sang anŏ tơjum ƀing ta mơ̆ng hrơi anai. Rơkâo kơ met Rơmah Trơn, pơala kơ dua lah sang anŏ phrâo ană bă ƀing ta mơ̆ng hrơi anai. Bơni biă abih bang ayŏng adơi ñu ba ƀing ta mơ̆ng hrơi anai. Anai kâo hiăp biă. Blung hlâo bơni Ơi Adai laih bơni abih bang ƀing ta rơngai mơ̆n. Anai hơ̆k mơak kơ ƀuh jing anai kâo ñu dơ̆ng sang anŏ phrâo, bơni abih met wa ayŏng adơi. Rai pơ anai jing dua ñu dơ̆ng sang anŏ phrâo, ăt čăk mơ̆n jang. Bơni mơ̆n jing kơ ƀing ơi yă, amĭ ama, neh wa, plơi taih jĕ, ta čah ƀơi hrơi anai. Ta hơ̆k mơak sang anŏ anai. Anai bơni mơ̆n jing anai ñu hmâo ƀing quay phim, jing nhạc, si, ră tơ anai. Sep mĭ dŏ ană kăn năm lăm yơh. Jum anai kơ Ơi Adai prŏng prin hmâo pha brơi rĭm čô ta sa hrơi rơnŭk rơnua tơ̆ng truh mơ̆ng hrơi anai. Kiăng kơ ƀô̆ tŭm hrup, tui bưp sang anŏ phrâo ƀing ta, kơ čô ƀing ta, jing kơ Hlai hăng Pơhil. Bơni kơ amĭ ama dua klah ñu ƀơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak. Prŏng hloh kơ abih bang mơ̆ng hrơi anai. Rơkâo ƀing ta hmư̆ laih tơlơi pơhiăp kơ met Trơn pơala kơ sang anŏ phrâo, rơkâo ƀing ta sa tơ̆ng ta pơtơngan prŏng lăng. Tơjum mơ̆ng tơlơi pơhiăp kơ sa čô pơala kơ sang anŏ mơ̆ng hrơi anai. Rơkâo ƀing ta pơtơngan prŏng lăng. Quý vị thân mến, hôm nay, vừa rồi một lời phát biểu rất là ngắn gọn và đầy xúc tích của một vị đại diện cho hai bên gia đình. Và hôm nay cũng là một ngày trọng đại nhất được sự cho phép của hai bên gia đình và chính quyền địa phương. Và hôm nay là ngày 7 tháng 7 năm 2023, tức là nhằm ngày 20 tháng 5 năm Quý Mão. Sau đây, cho phép ban tổ chức của chúng tôi một lần nữa xin mạn phép thay mặt cho những người thực hiện chương trình đến từ nhà hàng tiệc cưới Hồng Anh, xin tuyên bố buổi lễ vu quy của cô dâu Ksor Hlai cùng với chú rể Pơhil. Xin mạn phép được bắt đầu. Quý vị thân mến, và để tiếp nối chương trình hôm nay, như thường lệ, cái phần nghi lễ của đôi bạn trẻ của chúng ta không thể thiếu được những câu chuyện đời ý nghĩa mà đặc biệt hôm nay, bấy lâu nay mà những người đã sinh ra cô dâu và cho chúng ta đã cho đôi bạn trẻ của chúng ta được có ngày hạnh phúc như ngày hôm nay. Và chúng tôi xin mời đôi bạn trẻ của chúng ta sẽ lần lượt dâng lên những ly rượu xỉu, rượu thịnh lên hai bên gia đình để tỏ lòng tri ân sâu sắc. Ân nghĩa xin thành. Như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha cho tròn chỉ hiếu mới là đạo con. Và giây phút này, một giây phút đầy ý nghĩa mà đối với cô dâu và gia đình chúng ta đã nhớ lại những sự miệt mài của cha và mồ hôi chót mặn của mẹ. Kơkuh bơni kơ dua čô tơm tra ƀing ta. Hmâo mă lơ̆ pă kơ čăk samăn anai. Kiăng hmâo tơlơi khăp kơ dua ñu tơlơi ƀă ƀing čơdrong ñu hăng amĭ ama kơ ñu truh mông anai. Kơkuh bơni kơ sang anŏ phrâo rơkâo kơ dua tơlơi anŏ ƀing ta. Rơkâo kơ dua ƀing ta dua lah, ta đĭ hơbĭt ƀơi anăp anai. Rơkâo kơ dua ƀing ta đĭ hơbĭt ƀơi anăp. Rơkâo kơ dua čô sang anŏ phrâo ta kơtŭn glaĭ. Xin mời đôi bạn trẻ của chúng ta sẽ cùng trở lại trung tâm sân khấu tình yêu và chúng tôi xin mời hai bên gia đình của chúng ta sẽ cùng tiến lên một bước để cùng ly kết tình thông gia chúc mừng cho ngày hạnh phúc của hai con. Sa tơ̆ng rơkâo kơ abih bang ƀing ta prăp pre tơngan ƀing ta kiăng kơ mă pĭt kơ dua kơ ñu. Truh mơ̆ng hrơi anai, blan anai, thŭn anai, dua ñu hmâo laih anai thâo pơtô lĕ. Čang mơ̆ng tơlơi hơdip ta kơ ñu, laih kơ ană bă kơ ñu hlom ƀom, laih abih bang mơ̆ng tơlơi hơdip kơ kĕ. Kơ ƀing ta sŏp tơ̆ng ta pơtơngan prŏng lăng, mơak rĭm hrơi kơ ñu dua lah mơ̆ng hrơi anai. Kơkuh bơni kơ amĭ ama dua lah sơnŏ phrâo, hmâo ƀing pĭt pă pơčŏk sơmăn anai, ƀơi tơngan ană bă ñu hmâo tơlơi tơlơi ƀă ƀing čim rong. Truh mơ̆ng anai, prŏ amĭ ama ƀing ta, rơgơi đah ƀing ta čung lĕ ƀơi bơnai glông rơkâo ƀing ta čoh biă, čoh ƀing ta ƀơi kơƀang lĕ. Ta brŭn nao ƀơi kơƀang anih sĭt sat nao ƀơi kơ Hồng Anh. Hmâo pơprê lĕ kơ rui ra ƀing ta nao gŏt biă sa mơnit mông hăng ană bă ƀing ta mơ̆ng hrơi anai. Quý vị thân mến, và để tiếp nối chương trình hôm nay với phần nghi lễ của đôi bạn trẻ, đó là chàng trai Phú Yên cùng với cô dâu của Gia Lai. Và đôi bạn trẻ chúng ta rất là đôi và đầy hạnh phúc. Và một lần nữa chúng tôi xin mời đôi bạn trẻ chúng ta sẽ cùng nguyện ước với nhau với bánh hồng tình yêu. Xin được trọng kính mời. Yêu là cùng nhau trong tay đi giữa con đường, là cùng trao cho nhau ngọn môi hôn, là vòng tay yêu thương ôm mãi không rời, từng phút rất tuyệt vời. Yêu là ngày em bên anh không chút ưu phiền, từng buồn lo trôi qua ngày bình yên, nồng nàn ta trao nhau giây phút tuyệt vời, nguyện thề luôn bên nhau mãi. Dù thời gian trôi qua vẫn luôn bên người, dù ngày tháng phôi pha ta vẫn không cách rời, bên nhau suốt đời, cùng xây giấc mơ chung đôi. Hãy bên em thật gần nhé anh, để cảm nhận những yêu thương từ trong trái tim này dành hết cho người. Hãy trao em nụ hôn đắm say, ngọt ngào như phút giây ban đầu. Xin cảm ơn tất cả chị em và các anh chị họ trong việc quý. Chúng ta vừa dõi theo những phần nghi lễ của đôi bạn trẻ hôm nay. Tới giờ phút này được hoàn tất một cách khá là trọn vẹn. Thưa quý vị thân mến, và trước khi chúng ta đến với món quà xinh tươi đến từ các hai bên gia đình để gửi gắm và tặng cho đôi bạn trẻ của chúng ta, và tôi cũng mong phép thay mặt cho nhà hàng tiệc cưới Hồng Anh và những người thực hiện chương trình hôm nay xin chúc cho hai em mãi mãi và yêu nhau đến bạc răng long. Truh mông anai rơkâo kơ hơ̆ng čô tơlăng tơčăt anăp ta, nĕ mơnuih ƀing ta lĕ hmâo gơnam kiăng pơtăng kơ yua čurê. Truh mơ̆ng rơkâo kơ dua čô jih ñă hăng ƀing hiam klă lĕ yap păt pun bela. Hăng amĭ ama dua lĕ ƀing ta mơ̆ng hrơi anai kiăng kơ tih čuk. Mă pĭt kơ abih bang anih wai ƀing ta tơtuh mơ̆ng hrơi anai. Tình yêu sinh ra chúng ta thành đôi, rất hoang sơ. Quý vị thân mến, thay mặt cho nhà hàng xin chúc tất cả anh chị em và các vị quan khách sẽ có một buổi trưa, một bữa tiệc ngon miệng. Tŏ tui hơdră ƀing ta hlâo ƀing ta pơhôl sơnăm bĭt brơi kơ tơlơi duah tơlơi yơh brơi kơ amăng sa jơlan tơpăt amăng tơlơi mơak tui sơnăm phrâo. tâm lý. Thiếu vắng sự sáng, bóng tối tràn lan, cô đơn ngày tháng nơi hoang tàn. Thôi cơn ngủ say, Chúa đã đến đây, ánh sáng tìm kiếm nơi hoang tàn. Vùng dậy mà đi, ra xa nơi ấy, cúi xuống dưới chân Ngài. Vùng dậy mà đi, cầu nguyện nào ngơi, cõi lúc hưng đông. Bàn tay đưa lên, ngợi danh Giêsu, thật như Chúa phán, ánh sáng Ngài sẽ ban. Xin Cha thêm sức để con tỉnh thức trong năm quyền đắc thắng. Yeah, yeah. Chìm vào u mê, nhìn tội lỗi ngỡ như cong mình. Nằm chung quanh con, nhiều người đã mất đi tâm lý. Thiếu vắng sự sáng, bóng tối tràn lan, cô đơn ngày tháng nơi hoang tàn. Thôi cơn ngủ say, Chúa đã đến đây, ánh sáng tìm kiếm nơi hào ngày. Vùng dậy mà đi, ra xa nơi ấy, cúi xuống dưới chân Ngài. Vùng dậy mà đi, cầu nguyện nào ngơi, tới lúc hưng đông. Bàn tay đưa lên, ngợi danh Giêsu, thật như Chúa phán, ánh sáng Ngài sẽ ban. Xin Cha thêm sức để con tỉnh thức trong năm quyền đắc thắng. Yeah, Vùng dậy mà đi, ra xa nơi ấy, cúi xuống dưới chân Ngài. Vùng dậy mà đi, cầu nguyện nào ngơi, tới lúc hưng đông. Bàn tay đưa lên, ngợi danh Giêsu, thật như Chúa phán, ánh sáng Ngài sẽ ban. Xin Cha thêm sức để con tỉnh thức trong năm quyền đắc thắng. Yeah. Bơni kơ tơlơi adoh hŏm tŏm tưh, jing kơ tỉnh thức của Đa-vit Bô, qua sự thể hiện của chàng trai Mơ̆ng, đến mông hiam klă hloh dơ̆ng. Jing kâo rơkâo kơ Sao Trúc Thái Lâm đến từ xã Ia Hrung. Xin trân trọng kính mời. Bye bye. Một ngày nào đó, nếu ánh dương sẽ không còn, loài người chìm trong đêm giá băng, và tình người sẽ tan biến như là giấc mơ yêu đương chỉ trong đêm dĩ vãng. Em bên anh vẫn cô đơn, em xa anh thật gần, còn tim dường như giá lạnh mùa xa. Không, anh sẽ như bình minh, xóa tan lạnh lùng giống băng giá, như ánh sáng như mặt trời. Không, anh sẽ như bình minh, xóa tan lạnh lùng trong băng giá, yêu em mãi như mặt trời. Với trái tim say mưa. Một ngày nào đó, nếu ánh dương sẽ không còn, loài người chìm trong đêm giá băng, và tình người sẽ tan biến như là giấc mơ yêu đương chỉ trong đêm dĩ vãng. Em bên anh vẫn cô đơn, em xa anh thật gần, con tim dường như giá lạnh buốt giá. Không, anh sẽ như bình minh, xóa tan lạnh lùng trong băng giá, yêu em mãi như mặt trời. Không, anh sẽ như bình minh, xóa tan lạnh lùng trong băng giá, yêu em sáng như mặt trời. Không, anh sẽ như bình minh, xóa tan lạnh lùng trong băng giá, yêu Cùng bên nhau mai sau là điều ước muốn lớn nhất. Bàn tay anh đưa ra tựa là nắng ấm lấp lánh. Này không gian bao la thuộc về cho riêng hai ta. Cho tình yêu trăm năm nở hoa, biết bao giấc mơ ngọt ngào. Đã từng khóc xuyên qua đêm, tình mộng gối đã ướt đẫm. Chợt anh như hè qua, ngập tràn ấm áp nắng sớm. Dù hai ta ra đi, và dù hai ta ra đi, vẫn còn đây bóng dáng ngày ấy. Một điều xa xưa ta thề nguyện qua rồi. Cùng đi.